Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce riba djaweps ocho di mei aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo stan na unda ku bo stan ta rumannan. Nos ta bai studia, nos ta bai studia awor ku mi kaba hasi mi orashon mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos por komprondé mas mihó kiko Dios ta papia ku nos riba djaweps ocho di mei. E título di awe ta Pasobra bo a krea tur kos. Den un man yen di okashon a trese profetanan sufisientemente serka di Dios den vishon ku a permití nan mira e trono di Dios. Ezekiel a mir'é riba firmamentu, Ezekiel un, 26. Isaías a bishitá e tèmpel den shelu pa mir'é, Isaías seis un, i den un deskripshon di mas eksplesito proveé na nos, a eksortá Juan einan den vishon den Revelashon kuater i sinku. E tiponan di Tèstamènt Bieu den servisio di e santuario tabata indiká ku tabata tin solamente un kaminda ku humanidat por a drenta den santuario di Dios, e sanger di Kristu. Mira Levítiko dieseis, dos i dieskuater, por ehèmpel. Nos trese, e ta bisa, I señor a bisa Moises, Bisa bo ruman Aron pa no drenta tur ora den e lugá santu tras di e velo, dilanti e propositorio ku tin riba e arka, pa e no muri, pasobra lo mi paresé den e nubianan riba e propositorio. Ademas, e mester kohe poko di e sanger di e bisé machu i sprengu esaki ku su dede riba e propositorio banda ariba. Tambe dilanti di e propositorio e mester sprengu poko di e sanger ku su dede shete biaha. Nos ta bai lesa sigui lesa Isaías seis un te ku sinku i Revelashon kuater shete i ku diesun. Kua elemento di e dos vishonnan aki ta similar? Den e aña ku rei Uzias a muri, mi a mira Señor sintá riba un trono altu i elevá, i e kola di su mantel tabata yena e tèmpel. Serafinanan tabata pará ariba di dje, kada un tabata tin seis ala, ku dos e tabata tapa su kara, ku dos e tabata tapa su pianan i ku dos e tabata bula. I un tabata yama bisando, Santu, santu, santu ta e Señor di ehérsitonan, henter tera ta yen di bo gloria. I e fundeshi di e drèmpelnan a tembla na zonido di e bos di esun ku tabata yama. Miéntras ku e tèmpel tabata yená ku huma, e ora ei mi a bisa, Ai di mi, pasobra mi ta ruiná, pasobra mi ta un hòmber ku lep impuru, mi ta biba meimei di un pueblo di lep impuru, pasobra mi wowo a mira e Rei, e Señor di ehérsito. Revelashon ta bisa, I e promé kriatura tabata manera leon, i e di dos kriatura manera bisé, i e di tres kriatura tabata tin kara manera di hende, i e di kuater kriatura tabata manera águila ku ta bula. I e kuater kriaturanan bibu, kada un di nan ku seis ala, ta yen di wowo tur rònt i paden. I di dia i anochi no ta stòp di bisa, Santu, santu ta Señor Dios, e Todopoderoso, Esun ku tabata, Esun ku ta i Esun ku ta bin. I ora ku e kriaturanan bibu ta duna gloria i onor i gradisimentu na Esun ku ta sintá riba e trono, Na esun ku ta biba pa semper i semper. E binti kuater ansianonan lo tira nan kurpa abou dilanti di esun ku ta sintá riba e trono, i e lo adorá esun ku ta biba pa semper i semper, i lo tira nan korona dilanti di e trono, bisando, Digno bo ta, nos Señor i nos Dios, pa risibí gloria i onor i poder, pasobra abo a krea tur kos i pa motibu di bo boluntat nan tabata eksistí i a wòrdu kreá. Pone atenshon na e sekuensia di e evento, kua tópiko ta presentá promé, kua ta sigui, kua bèrdat tokante Dios ta destaká den e vershonnan. Den kada un di e vershonnan di trono, e promé kos ku ta sosodé ta ku sernan selestial ta suprayá e santidat di Dios. Den e vishon di Isaías, e esena ta impreshonante, e tèmpel ta yena ku huma i e portanan tabata sakudí den nan kozeinnan. Miéntras serafinnan ta proklamá e santidat di Dios, den e vishon di Juan, kerubinnan ta hasi e mes un anunsio, Santu, santu, santu. Nos tin ku mira Ezekiel dies, dieskuater i diesinku pa mira e kriaturanan bibu deskribí komo kerubin. A mustra kada un di e profetanan un esena deslumbrante di e gloria di Dios. Despues a mustra nos reakshon di e profetanan riba e esena. Isaías a bisa ku e ta un hende di lep impuru, den Isaías 6:5. I Juan a yora pasobra e ta enfrentá ku e bèrdat trágiko ku no por haña ningun hende digno, Revelashon 5:4. Ora a presentá na nos e dignitat di Dios direktamente e ora ei, finalmente nos ta kuminsá komprondé e situashon humano. Nos ta kompletamente indigno i tin mester di Kristu komo nos Redentor. Satanas a lansa hopi akusashon kontra Dios, argumentando ku e ta arbitrario, egoista i severo. Pero, inkluso un ratu kòrtiku na Dios su trono ta eksponé Satanas su mentiranan. Ta den mira Kristu pa ken e ta berdaderamente, e lamchi matá, Revelashon 5:12, ta kapasitá nos pa mira e Tata manera e ta berdaderamente. Ki konsuelo nos ta haña di sa ku ora nos mira Hesus, nos ta mira kon e Tata ta! Juan 14:9, I nos ta mira e revelashon di mas grandi di kon e Tata ta den Hesus muriendo na e krus pa nos. Pues, e krus mester mustra nos dos kos. Promé, simplemente kuantu Dios ta stima nos ku E lo a hasi esaki, sakrifikando Su mes pa nos. Na di dos lugá, E mester mustra nos kon pekaminoso i kaí nos ta, ku solamente atraves di e krus nos por ta salbá. Amen, amen, rumannan. Danki ku bo tune ku nos por a studia e lès aki tambe huntu djaweps ocho di mei, pasobra bo a krea tur kos. A kumpli. A kumpli ku mi parti, mi ta verwacht ku abo tambe ta basa di bo wou sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin kos ta stroba bo ku bo no por sali, semper bo pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui e mesun jeitu di tur dia i keda di chun, so kada un ta un. I no a keda mi nada mas nada menos despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.